Cara membuat obat herbal batuk jeruk nipis sama kecap. Sediain pisau, jeruk nipis, kecap, sama sendok. Terakhir pakai gelas buat jeruk nipisnya. Oke. Kita peras jeruk nipisnya pakai sendok, tekan sampai airnya habis. Biji jeruknya dibuang. Pahit. Kita peras yang satu lagi. Setelah itu kita campur kecap secukupnya. Kecap secukupnya. Cukup. Habis itu kita aduk. Oke, sudah selesai.